Porausen Patrick. Antawe a liapeni ewa fonu Ireland faniten god. Porausen a fito seni puisin makean Patrick webbook. Usunan god agang melan ewa fonu Ireland. Melom lom lan ewa yer unupuku fik me ununget. Ewa at Patrick au budio nan ewa fonu Scotland. Iden sevan Calpurnius. Calpurnius emen made up in Sonfio, faniten ewa moon Rome. Pwani emen deacon nan anwe moichefen. Nge Patrick esap luku sises. Iemen aruan medicum match. Ache papan fanufan. Patrick, Sarah, si buat pindah pen. Papa, kisah Porausen magpulot bibit at magkering. Kaya sakal dia bunuh. Misaw sila na so fast. Kau sab tu buta. Esap orang macam sakal. Boleh ada yang beri, mungkot. Porausen, ay ram, afar-afar kiray. Iwa apa kata? Isap cia kapas korut. Kau boleh aso cara apa-apa ikirai. Pun ria pecek aso rukni sabora. Wara, Patrick, kasi pili ay. Isa mora. Ipa wasu sira pura ko mnarerika. Gue, kini ram. Kerera. Oh, itu kan kurios serialnya. Turun dia teran. Apa-apa por kitiero. Oh, asyik cek ier gukun. Atau ke dia kah? Kitiero. Afara roy, ateran. Awa feru. Oh, karen nero. Kopa kato feruam nan miracle. Eu ferubi fedit. Kusutchek fabi euchea idan emeron. Eu feru ironan. Ves que se escapa. Boleh, mari tewasan. Hop. Porausen, orang tu sama kiro si. Esap camam. Gebi orekot trafo ku pecekul. Ente, iya ben. Esuran sawam. Apa. Eseo, se puede ver el rebewam mata. Iwe, boleh. Iwe Milko Armeni Patrick. Patrick afertek lanukukun onu yer. Ianon nom nukun. O atumunu non Mirko kewasip me pik.
Nane kanafanson, Patrick a kunyani kot, o a yotek, Fanny puku I teiten puin, Puan Fanny puku I teiten rang. Mahing sabon seasons. Wisiwisin en saborun eko chon ngas, pan eko chon further. Wisiwisin en ay sabon ne ay kot. Kosebo cero busora tipis meirisi. Kapatorong non ne tipi, o fangeri e barawasen much. Wari ku puen ka vero ferite. Opa marai se fer. Kosebo chen abarawaguri. Wapon ngoruk ikerai. Wai wariku nareva sabo. I uriban narevanche. Kot sam, kot nang, ne kot ngun nife. Uriban nge evanche. Ewa chan fer rivet tots merisi. Sabon wapon ngoruk ikerai. Wai wariku non maravaren and Christ irapeges. Para marausefen me an feittereng. Waruku puede poner un sefen, puede apuru ferifa. Wa puede te kereng, pokiten kot, ewebi epetsikurai. Ren kot, ewebi ewochiweita. Ren kot, ewea emori. Kot, ewebi bamasai. Kot ewe biya serigai. Kot ewe a kapas ngiri. Ewe a ewe chiwe nebel. Ewe a furri ewe an me famnesi. Kot ewe bi tiburu. Iwe, lupan Patrick a yotek. A rongorong, e yumungungu a kapas ngeni. O apasa. Patrick. Patrick. Eli, Kopo feiti ureset. Pun negeri e hot sip e puwe koroneim. menisi. Eli oi. Faren. Uwe. Prefer riuscire a passare. Perfettirese. Iwe, Patrick a fetiu neset. Ngenu bonawar, a kuna e hot si. Rada ni babi. Ila tahu posu. Minni arwer. Use sinna. Oh, e por teta. Hey, there you. Kasap teta war ship. Oh. Weira. Mai. Merei pa yere tipo, po fitio si. Nge, ewa sara seboten. Oh, Ko seboten arisi. met the office. Neti pom check e pofis. Era wen, asa tu teta war watchi ship. Nge, we piti. Como crucifeni. Inane o muero witi. Hey, ni wito era wen, ni wito. Ewa kaptira ko koruk. Oh, kiriso chapur. Ko ta perveri ayat. Como mutir feito. Am ayaluku. O wetiwa. Como chichi ngeri kem. Iwe ai po chichi ech ngunuk. Ewa mai. Kiriso chapur ngoru. Pa kiriso ngoru kot ay chara bala. Iosun Patrick a tori sefani wesi den panuan. O a tufengin sefan renchon an fabri.
Patrick, mari dikot. Kari seperti itu. Wakun mari dikot. Ewer, Papa. Wa mari tikot ay cara bara. Pabut ngeri bugra safari wa mnasa. Kiso gari kot, makaru separi tirei. Iwe, Patrick anan nombren choran family. Ato de kayo baiben, o ame meride non anugurug. Ai kiegi usun e kochon Ireland. Irresap sidei kot. Isapon war even e pue esidei ngenir. Ewe aren kuna manao. Patrick, met kaberia apun. Kebetulan nani. Ye, kesacuan lut nugun. Oh, ewer, Papa. Watsek, yatek. Mi orang osupang. Wa yatek ye kochon Ireland. Ewe, melapan wicapan lan rom. Akaren tinara, even missionary. Ebo apa lepan ngeri. Nge, atewe afagate. Ari win safar ngeri wasitan feriwan. Bet, Ewer, wakaran rokorong ikirai. erikot asong ngeri. Pagita raro raria po. Papa. Esap netipen kot pue even ebue befe yangay. Kasap alini ngeri. Kebetulan nani. Kasap lali na sini keraramas. Punir mi cek tipe masuk. Lani na puinin, lupun Patrick anut. Iayani ochtan. Genorantan. Akuna emen moen. Ado seni ewa wanap. Fenta mong tarobwe. Edewe aangi eche. Oa edieu ren Patrick. Patrick, kobuangi e tarboy o sugi. Let ni makitinon. Kobuaneri. Marian ekewe chon Ireland. Iwe lanantan. Patrick akuna jomong chan Ireland. Rauda fan mesan. Ngira osamong nekaka. Kupai tikam ewalan manau. Wa barawakin, barawarum. Ewer, upe fetto. Upe fakku fetto. Asama cara sapkeji. Opa witiyai. Maing sabot. Upafino Ireland. Iwe, Patrick amon neta ngeri ane pwe niwen sefan ngeni ewa fanuwen Ireland. Nge, chonan family, resapti beu ngeni. Patrick, kesapina. Hewat Patrick kesapino. Pota kuburi sepani raikeran. Ngeira ke rapar ngawur. Narukukun oruyer. Ngerai riak pauk. Kanut nukun. Serekasip meka pik. Waiki kipwe norkela fansoun. Kot a abonai feriteran aga. Pwe ini siveguri epo pecekun. Pwe petogeri epo riwete an kota kot ngiri barawe. Harga berpindah serikan. Iwa kesapcian namen nei. Ausora, papa, maba.
nge eko chon ironen tra witi. Karena orang tegia. Kamu berkeiro. Kerapinno. Betul no. Kesal le sagur. Christ en miran nom pray. Ka koboram mai. Karon no burukki. Karon nom no. Waru kuk. Sabon ko. Kot sam kot nag kot ngun mir. Encek ay ko. Iwe, Patrick kafi dia fot sip. O adiwan se fanyani ewa fonu, Ireland. Ini rasi paire di ajoro. Ida pukyo furio. Sebuah kekar fagani kewaruat. Abi medicine. Owato abi bisa kimau. Iwe, ewa so bun idan diko, me kewa mwen me eruan medicine, rado fan pisegin maon, ora fektiu ne pi. Darah ni abi. Pataka, fekto ike. Pue esiregeri kevi usun ewa eben cekot. Panon we itan sises. Pukere abi rukun noritan. Au potogeri hari barang esemuch. Kuputaw rong nari boy. Owa Porausen. Iwe, nanenaren, diko, aetiwa sises. Mutircek, apan papatais. Tikko. Pokiteram karuku Jesus Christ. O kahiti wai puam sabon. Yebin ne papatais seok. Nariten evokot sam. Kot nag. Nevokot ngunmife. Kiriso Patrick. Iwe, diko, me kewa chan non sabun, raferi eu imun fan. Myrne keimet touch, Patrick mochen kutta, nönwe masta, Mirko, pue e bue afara fan ngeri. Ngenu buen Mirko, a rongorong, pue nönwe amanao, a feito ren, pue bue afara fan ngeni. Mirko, a fokun song. A yoni fengeni pisegin medicine nariwan. Myrn, a torong, o a kenni iman. Iwe, Mirko, a mero, nanewe ikke. Mete office. Kata karora ewayum. Pun mirgu apa sih kiri? Apa sa pue afen mochen e pue vero. Apa sa e pue vero mumuen kafito. Pure sa mochen rong merium. O nuku arom. Setan. Eu serreperit serirom a reverem norifel. Mavet katore kei piser krafa kurkara. O acha ke cewa pen. Watora pen. Pata. Yei ewa penin ats ngasara. Setan. Koporogorog na cere pen. Ikirei ei feru arnen. Agasara seri ferom neverem. Setan. En serreperitin nom. Merom kara aga.
Eke timon. Owa katou seri ei feru. Nariten ewa sabon Jesus Christ. Esap tioror serreperit non ironen. Christ cek eporeberem. Seri kerai. Tori ewa rarin kebung. Nesa poron verifan. Myrne keimet toj, iwe, awur men wen mi pisek idan sesknan, aetiwa Christ, fengen me chon an family medicine, iwe, ramutir papadais. Sini enough anson, non sesknan we at, idan benignus, afiti Patrick egis medicine, oa arisi ne aronga feini ewa Porausen nim. Ina mo nge benignus a fokun kukun. Nge, letiban a uren nukun. Patrick abon sabwero nefe den non Ireland. O a afara ewa Porausen nim. Habi owa pasapwe eifag apin. Pura ruputawa niosun ewa akar. Minne habi owa fengeri. Ngeyei opo negeri esisinero sabon sises. Ewe bi toge kebi. Ewe rapeges esisinan Christ ewe ron kot. Apueri anto ngeri kebi. Pue haberon non neri ebi. Sabtori wewaiti usuam kot. Kapasa pwei eventsek. Nge ka fos susururuven. Ewar, kot sam, kot nang, kot ngun mifer. Kipwe wewe geri kem. Negeri ei kukurira. Fitafats uakabot. Efforts, Nge fitatsen. uritsa, Ewa sabon uriben nge eventsek. oh, ye ewa fokun wewaiti. Myrne keimet toj, a arapoto ewa fanson Easter. Nesor si pue fisata papan maraise fernirat sabon. Oh. Ngei kerai aserri ostara. Ostara, metera. Eu ren mingap. Narostara. Kyo chora Ireland medicine rafren ngeri seta. Randuk pue sapuro cekke. Naru sere oferu. Ure bujak rochobak. Ngeburin ewa king mirap ewa feta waro juk mibin idan tara o ewa sorio chwatere ke use dare bonding kre Menni chuk. Era chuk ikeran. o Nepure. nebure Epure tu puti akkar. Si putir yori much meira. Pelikles, arisiei. Watashi po yoriguchi. Nepure si posorio chwatere ke. Pue sabon sises e bonding kre. he ewer ewe wage oko ke karire Iwe, nubune we akar a tubutiu. Patrick a akku o chwateneke me won ungen ewa chu. Awenawenan ewa chu terra. Iwe, ewa king ne puluat rakura. Nietena. O cekkei. Yana e kikin de poyungeri e alluk. Oh, ina po Patrick.
Itek esenwe tiemen. Chilontek anu ekot. Emi kana chonu waken. Opo fitie. Siwe fei loren nan moen mi moera sol. Patrick. Osi poe kuno lo ewe kei. Onni ela ato e metiana. No pudiwei. Mentika atawe awaso sentito seni pot. Kopo fitie. Iwe kopo kina. Nen Patrick kot. Esap tongeri amana ato e seni lete. Kei rafito. Raweri wakeri mau. E kota rawas ra anabua rapirugurug war walkerin mau. E kot ra anabua nur aris. E kit si anabua sapirugurug war malabaren evasavon mirapara. Atswekot. Lanina fanson, apis, menumen, jabur, toburak, mefi fidireki. Ewe king menon kewason piu rafito. Ngerese dogri akunuero, ewe ekki. Opo kuno ewe kei. Vai na saptogari. Ai saptogari arrapkeri ewe kei. Aku niat bucikan. Opo kuno Kwentu seni kei. Nei menemen afito seni pot. Nengeni. Ewe kei esap kunula rene weren. We afen watela. Yevine, ewe king, pan puruan, menon kewason fio, rafektiu sedi ewe tuk. Mai, betai po ferry. Si Weliwin. Ngemi, opo perit Patrick metiana. Opo nira la libon rapa fitu seni ona wetu. Opo ato makire rei lani moi. Poi wakina. Ipo witi kemi. Ya! Mayor, e faccio tekan, mi areti serie wachu. Si po piking, neire keire. Atove chiran ke saptogari nu serikit. Ngesi sapkurer. O saputau rebi ketiras. Porte berporup. Si po witiwit. Iwe ke sakurer. Si po nirra. Iwe metsua for Patrick. Si pureri winore oases. Unesor si puuta fermesere wakki. Kopo fei na juri. Ewer si pue afara farngeri. Sara. Ifausun, reporan nu tu ore chup. Patar sabo fiti. Oh, ikei rafito. Obornota. Isa Patrick nan. Ovakadon. Chia. Uruben chia. Ruben watte even kukun. Yone ya wajero tot fidu. Ori kitirra. Si beba sarasat cekre witiwit. Era boyan mechiran repap fito burrekis. Nien arira puiri, e kewason fio, resap kura mo och. Chiron tuk, e kewa unumen chia. Iwe, lanawe ren wirin, Patrick me chianan, rafe no por repachuri ewa ki. Rani Mike. Wata katong ni tolong lani moi. Kai fasok kulete tu me ona chuk. Awa fiti ewean. Ngene ikos chon fiu ra operikami unikuna wean. Wata osen ni ala ten machianan. Ifausun awasila. Awa ayesum. Ap mai.
Ai wakatorewayan naruserewe purin. Gai usap kura eben. Ciron cek urubet cia. Kota farpu si pausun cia. Kot atu burukem. Oa opa kem seri mermesom king. Pokasaptogeri efe yang awakem. Yebine awatogeri uta fan mesebi iye. Oa roagi kebi ewe barang non sises. Isap fokun mo chen leke. Apa nirala? Ngang wa mo chen deke. Hau sap nirala. Patrick, kupai tikam ewanan manau. Ngang, penai kei rueban nengin. Ayam mo chen rongorong. Ifausun king. Kapasuki geriyeng ewe asaben ironen. Asu. Iwe Yeusun Patrick a ange mumutan merenewa king puebo sabuero ne afarafan. Torian mero ewa king esab etiwa ewa Porausen lim Patrick a afarafara. Nge puruan ewa kiwin pan nun kewa ruaman fapun rai tiwa sises. Patrick a afarafan non e kewa sop non Ireland. Chamong ngeron aramas, ra etiwa sises. O rabapadais, non iden ewa sabon sises. Patrika aweta chamong imwen fen. O asai feden wan ewa fanu. O afarafara ewa Porausen nim, non a guken fai kier. Iwe, Patrick a mero, non Ireland. On rani nuputiwan. Mas engon mefisu. Otori ikene, chon fanifan medicine rajat chibini ewa missionary me poracho, auwe ewa Porausen nim ngeni, chon ewa fanu Ireland. Iemen chon pora, me win. Idan, Patrick.